Mae Llwybr Taith 2 yn ariannu datblygiad prosiectau cydweithredol rhyngwladol a arweinir gan sefydliadau yng Nghymru. I wneud cais am gyllid, y cyfan sydd angen i chi ei wneud yw dilyn y camau syml hyn. Cam 1, Gwiriwch eich bod yn gymwys. Mae cyllid ar gael i sefydliadau yng Nghymru ar draws pedwar sector. Gall sefydliadau rhyngwladol, y tu allan i Gymru, gymryd rhan drwy weithio mewn partneriaeth â sefydliad cymwys yng Nghymru. I ddysgu rhagor, cysylltwch â'r sefydliad yn uniongyrchol neu e-bostiwch ymholiadau at taith dot cymru. Cam 2. Dewiswch eich gweithgareddau. Ewch i adran ymgeisio ein gwefan i ddarganfod pa weithgareddau y gallwch gael cyllid ar eu cyfer a faint o arian allai fod ar gael. Cam 3. Llenwch y ffurflen gais ar-lein. Dilynwch ein canllaw Gwneud Cais Cam wrth Gam i lenwi'r ffurflen gais ar-lein. Defnyddiwch yr offeryn cyfrifo grant i gyfrifo faint o arian y gallech ei dderbyn ar gyfer eich gweithgareddau. Cam 4. Cyflwynwch eich cais. Cyflwynwch eich cais ar-lein erbyn deuddeg canol dydd ar y cyntaf o Ragfyr 2022. Yna bydd angen i chi anfon eich grant cyfrifiannell wedi'i chwblhau ac unrhyw ddogfennau cymhwysedd i ymholiadau at taith dot cymru erbyn deuddeg canol dydd ar yr ail o Ragfyr 2022. Bydd ein tîm o aseswyr allanol yn ystyried pob cais yn drylwyr a byddwn yn cysylltu â chi cyn gynted ag y bydd penderfyniad wedi'i wneud. Mae tîm Taith yma i'ch helpu. Os oes angen unrhyw gymorth arnoch ar hyd y ffordd, peidiwch ag oedi cyn cysylltu. Ymholiadau at taith dot cymru.